Tikang ako, sanok dinhi na-assign an Northern Samar. Tikang ako ha Southern Leyte. Siyempre, tikang ako ha Southern Leyte, tikang ako ha regional office. Kinalasan ako pag-abot ko ngani han Agosto last year. Dakong kalas. Baga kin nabag-ohan didi. Dinhi nakakita hin sarakyan ba? Mapribado man, mga publiko, nga may nalabog hin basura. Nakakita ak hin munisipyo nga may mga basura nga may naman nagko-collect, pero may-ada it mga proper ba? Kay kun, di ko man napagkuan, ha, an una nga assignment, waray kakita ak bisan cigarette butts. Malimpyo, manhangin, mapresko. Dinhi auto, nasusundan ko. So, that's the situation. Niyan, ano man it at bubuhaton? Maaram kita, nakulang kita hin yana hin pagpahibaro. Kay kun prisuhon ta dira ngatanan, diri ada solusyon. Nakulang kita hin pagpahibaro, importansya hit kalimpyo hit usa nga lugar. So, again, dako it role niya na, ngan kami la nagkukulang la pagpahibaro, so, kuan ba, makikig-partner kita local government yun. Yes, iton hiya ginkuan ito, hiya aton ito local government units nga kuan, nga gin-devolve ito nga solid waste. Pero bisan pa, diri ito karuyag sidngon nga abdication ito na amon trabaho. Ada gihapon kami, tungod kay kami primary government agency, responsible management it aton natural resources. So, yana, nakita naton sakit. May-ada kita accurate statement of the problem. Kulang it pag-edukar. Magtitikang kita dida. Makikigsumpayan pa, ududugngan pa naton it pakigsumpayan ha munisipyo, ha local government unit, sa barangay, pag-edukar kun ano kahusay, ano importante it mahusay nga lugar nga kulang it basura, usa nga lugar nga puno basura. Pagkani ko may mga baha, nakig-istorya didi han mga local government units, siya ko nga, "Anay daw, kay ano nabaha? Nagsasayop ta dayon nga waray nakakahuyan." Pero nakita kita nabaha, pero an sapa, ada man la kalsada ka, habubo man. An sapa, an water level, habubo, nabaha didi. An highway nabaha, pero an sapa, o na-cross an highway, o kay an ligid an highway, habubo man an level. Kay di ba diri la naipis an tubig? Nababara dayon kun ano man. Amo it sakit, amo it sosolusyonan. Papahibaron, papahibaron. Pwede nga issue yana, ano, an intervention naman ni Senador Katawhan, ano, taga-Dulot ni Pama. May-ada kami embedded nga from ANP nga an iya trabaho is to conduct lecture on every barangay. GOs. Then, himo report, kung may mga kuan din, address to barangay captain, kung sugad ito. We are covering 14 municipalities, ano. May-ada ni coordination kami it mga munisipyo, di la gihapon nga tanan na nasisiro nga waray gud basura. So, we have a effort on that, ano. May effort an aton CENRO, an aton DENR, para masolbar ito nga basura. Kung may mga report, in-action na namon immediately. An amon partner an embedded DENR, kami, an mga tawo, an kuan, enforcement, na-proceed dayon. Kaya la, minsan, ini nga mga nalabog hin basura, adto gud mga gintatago. Dahil diri. Pero kung may mag-report immediately, concern kami, nagresponde dayon kami para masolbar ito nga mga problema. An ako naman, ini nga Republic Act 9003 or Ecological Solid Waste Management is 25 years na. Baga nakikita ko kung ako an magpakiana, may nakasuhan na ba? So, amo ito. So, ibig sabihin na in 25 years, kulang kita enforcement. Diri kami nasugad nga devolved function ini sa local government. Karuyag la namon sa DENR na we are part of the solution. Now, nakikita namon nga kulang kita sa enforcement because the government agencies, local and national, maybe have different or have conflicting priorities. Kulang man kita sa pundo. Now, kung an usa nga agency, an priority niya is health, priority niya is food, kami naman, an priority sa biodiversity conservation, ningalimtan ta an solid waste management. Nga waray kita pundo, sino mag-i-enforce ini? Kung waray siya kagibo nga pundo or priority, siguro mas dapat pag-istoryahan, balik kita sa lamisa, iistoryahan ta nga may-ada mga balaod nga di ta natatalaan focus. Dapat ito, so, actually, ini nga solid waste management, an EMB may embedded nga talaga ginkakadto an munisipyo, kun hain an kalat, an basura, ginpipicturan as before photo, then after weeks, mabalik after. So, before and after, may-ada pa basura, pag after, waray na. Ginkakaistorya ha DENR, EMB, an mga tawo nga concern, an LGU nga concern. Pero danay, pagbalik liwat naton to double check or evaluate, ada na liwat, bumalik na liwat. So, may problema kita ini. So, it's matter of enforcement na nakikita ta. Pag waray ini siya pondo, ngan pag waray ini siya tango nga balaod, diri ini masosolve. An solusyon sini nagtikang sa balay. Tikang sa kag-anak, edukasyon sa kabataan, kung papaano i-segregate ini nga mga basura, kung papaano i-dispose ini nga mga basura. Di ngani ini ma-solve tikang sa balay, hasta yana sa susunod pa nga mga panahon, mai-inherit talaga gihapon ini nga problema. May I add, comment la, no?